fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot Nouvel Sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan lev pwa, parey ou'n kapab tande ver lafen bilten 8 er, i annan atlet Seselwa Ruby Malvina ki'n teste pozitif pour metenolon, ki fer i pou ganny ban pour 4 a 6 an. Fodre fer rapel, i pa premye fwa ki Malvina i ganny ban. An 2015, i ti ganny ban pour 4 an. Malvina ti ganny teste dan sanpyona Lafrik pour bann sinyor ki ti fer Latinizi, kot i ti ranport trwa meday bronz, konpetisyon kot i ti pe osi rod kalifikasyon pour prosen Zwe Olenpik, e la rezilta sa tes in pozitif. Ban sa atlet ki partisip dan kategori 64 kilo in pran lefe depi le 3 Zilyet, zour ki rezilta ti sorti. Sa i fer ki i pou napa drwa partisip e pas kot okenn fasilite Federasyon Lev Pwa Sesel e napa drwa partisip dan okenn konpetisyon, ki swa lokal oubyen enternasyonal. Lasosyasyon Weightlifting in ganny en notifikasyon le 3 Zilyet ki enn nou atlet ki ti compete Tunisie dan kalifikasyon Olenpik, atlet non Ruby Malvina, in ganny teste pozitif pour bann tes dopaz ki ti fer laba. In ganny atrape avek en drog i apel metenolol, i anba sibstans, enn sa bann drog ki ou apel sa Primobolan, ki son bann drog identit, e sa kalite drog ki'n servi. E sa drog, atlet i servi sa pour li ganny performans, pour ler i pe train, pour li kapab fer ganny bann muscle recovery vitman. E sanmenm sa ki ganny atrape avek. E sa i pirman dan dokiman, dan sa dokiman ki la, ki International Testing Agency in anvoy pour Lasosyasyon Sesel Weightlifting. E ladan i annan tou sa bann konponan, tou sa keksoz ladan. La, ki pou al arive, sa menm atlet i ti ganny trouve pozitif pandan lannen 2015, i ti ganny trouve pozitif, i ti ganny ban pour 4 an. OK? I ti ganny ban pour 4 an, e apre sa, in retourn dan konpetisyon 2019, 2020, ti annan COVID. E la ozordi, se le 3 Zilyet ki nou'n ganny sa lanons, in ganny trouve dezyenm fwa ki ganny trouve pozitif avek dopaz, e sa voyaz son sispansyon i posib 4 a 6 an e menm plis. Savedir son leta dan spor i pou fini la. E ITA, IWF, avek son nouvo direksyon, okenn tes dopaz, zot pou elimin sa atlet as much as possible. Premyerman, sa lanons in afekte team en kantite, akoz de ki ou pe fer en lanons koumsa avek en lekip, i pou demoraliz bann manrmay, e ou bezwen pran li pozitif akoz atlet i pou nepli la, i pa pou dan lekip. Savedir, as from le 3 Zilyet, i napa drwa ni vin kot gym, i napa drwa ni fer okenn aktivite, i napa drwa pas okenn venue konpetisyon, i ganny sispann total sa atlet li. Okenn keksoz ki annan pour fer ek weightlifting, i pa devret pe form par. Atlet i devret pe konnen lekel bann sibstans ki pa devret pe servi akoz en lenformasyon ki mon donn zot, 3 semenn pase, mon ti fer meeting ek tou atlet dan gym, mon ti dir zot, guys, nou pe al Zwe de Zil, fer sir personn pa pe pran okenn sibstans ki annan pour fer avek anabolic steroids. OK, zot ti ganny dir sa. E zot konnen. E osi, i annan en kontrol RADO Sesel ki vin fer bann tes avek atlet randomly. OK? Si li sa atlet i ti ganny teste lot fwa, i ti ganny teste, Terence, lot fwa, non? Li pa ti ganny teste, OK? Me selman randomly, i annan atlet ki ganny teste avek RADO. E RADO li menm li ki responsab pour Sesel, i reprezant Sesel pour zafer dopaz. Se Paul Newells. Ou konnen atlet i annan, i responsab pour son bann aksyon li, parey mon pe dir. Tou konpetisyon ki weightlifting i pran par deor enternasyonal, i annan bann tes ki ganny fer. E tou sa bann atlet, se bann atlet ki annan en kantite leksperyans, zot konnen, zot in swiv, zot konnen tou sa bann dopaz, ler ou pe dir sa dopaz, i an term bann sibstans ki atlet pa ganny drwa servi anba regilasyon IWF, OK, i annan apepre 13, 11, 12, 13 sa bann sibstans ou pa ganny drwa servi. E zot konn byen zot lekel sa bann sibstans ki ou pa ganny drwa servi. En tes dopaz, ou pa pou kapab dir en tes dopaz i annan problenm. Akoz in fer en sample test. I donn ou 10 zour, 10 zour dan anba lalwa pour fer B sample. Savedir la i annan ziska le 10 Zilyet pour li fer B la. Si i le fer B, i kapab demann bann la federasyon deor enternasyonal, i rekomande pour fer B sample. i bezwen peye la, akoz la en requirement B sample, i en keksoz ki vin pour atlet prezan, atlet ki pe demande. Nou, nou pa pe al demann B sample nou, akoz sa ki ganny dir avek laboratwar, sa lenformasyon ki nou gannyen, nou pran sa lezitim, nou pran sa korek. Nouvel vreman tris la pour Federasyon Lev Pwa Sesel. Nou kontinyen avek basketball. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel in fer en donasyon triko polo avek Federasyon Basketball an preparasyon pour prosen Zwe de Zil, ensi byen ki pour bann kan lantrennman alavenir. Seremoni prezantasyon ti fer yer apremidi kot Victoria Gym, dan prezans bann zwer, ensi byen ki bann manm Federasyon Basketball Sesel. Sete Jude Valmont, Brand and Marketing Communication Manager, ki ti prezant Prezidan Basketball Sesel, Yana Malbrook, avek triko polo sorti kot lakonpannyen Airtel. Prezan osi ti Sekreter Zeneral pour Basketball Sesel, Adrian Pillay. Zisteman, Airtel in fer sa donasyon pour donn zot sipor nou de lekip basketball, sa i fanm ek zonm, anliny ek zot slogan ki dir "Give a reason to imagine". Nou, konman Airtel, parey zot konnen, nou kontribye dan diferan domenn, lasante, ledikasyon, e sport pa en leksepsyon. Parey mon'n refer sorti oparavan, nou'n involve dan foutbol, Airtel Cup ki ti la, apre COVID in met li arete, me selman petet dan lefitir ki pou vini nou annan lezot endeavours sportif ki nou pou fer. Alor nou osi nou anvi vwar ler Sesel i al ganny reprezante deor, sirtou par mazorite bann zenn, nou osi nou anvi vwar zot anmenn meday Sesel. E Airtel, se pour sa rezon ki nou kontinyen ede dan bann domenn sportif kot nou kapab, kot nou war merit. E demen, ler atlet i ale, i konnen, lespri pa fatige, i pe mazin la ki lekipman mon pou servi, la ki sipor mon pou rode. Sa i pa pour zot. Nou, nou toultan krwar atlet i merit focus lo performans e anmenn meday. Alor se pour sa rezon ki nou'n anmenn sa kontribisyon ver zot ozordi. Pour Prezidan Basketball Sesel, zot in vreman apresye sa zes de lapar Airtel e ki sa bann triko pou ed zot alavenir. Nou ti anvizaze pour demann led an deor avek lasistans finansman ki nou gannyen ek NSC, nou'n war pour dir i annan serten keksoz adisyonnel ki nou pou bezwen. So nou'n war ki nou bezwen tap laport kot enn de landrwa ki kapab ede. E sa zes saritab ki nou gannyen ozordi avek Airtel, nou'n war pour dir nou pou bezwen en uniformity, parey ler nou pou deplase pour bann kan lantrennman e menm Zwe de Zil osi. Nou war pour dir ki sa i en keksoz ki nou ti pou bezwen depanse lo nou par, me vi ki nou'n ganny sa avek Airtel, nou'n tir en lour lo nou kote, so nou vreman welcome bann zes parey. Minister Ledikasyon, an kolaborasyon avek lotel Hilton Labreeze, Sanmdi pase ti lans en progranm pour entrodwir padel dan bann lekol. Sa ti fer kot court padel kot lotel Hilton Labreeze Bel Ombre, kot la antou ti annan wit lekol. Padel, ki en sport ki en melanz ant tenis ek squash, ti ganny kree an 1969 la Meksik, kot i tre popiler Lerop, sirtou Lespanny. Sa ti lanse lo Mahé Desanm lannen pase, ler zot ti ouver court padel kot lotel Hilton Labreeze Bel Ombre. Me ziska prezan, nou pa'n tro tann sa sport, me la lotel Hilton Labreeze, ansanm avek Minister Ledikasyon, i le lans sa sport partou dan bann lekol. Prezan ti Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, osi Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Miss Myrna Ilantin, e osi Direkter Zeneral pour Hilton Labreeze Resort, Andre Borg, ansanm avek bann lezot manm sa lotel, e osi bann ansenyan ledikasyon fizik. Bi sa progranm se pour anmenn sa sport dan bann lekol, kot la zot pou target bann lekol segonder e pos-segonder avan bouz dan lekol primer. Se Minis Ledikasyon, Justin Valentin, ki ti ofisyelman lans sa progranm padel dan bann lekol. It was really a pleasure for the Ministry of Education to partner with Hilton on this venture. I remember when we were opening the court, launching Padel in Seychelles, Mr. Borg and I, we sort of talk about how this game could reach school. And then I said, "Okay, if you want this to reach school, I will get it to school." We have two PE teachers from primary school, in fact, three PE teachers. I think one from Bel Ombre, is it from Bel Ombre, Beau Vallon, and Cascade. So we are ready now to launch padel into the primary school. So that would be the next phase. Sa wit lekol segonder ki ti pe partisip dan sa pti konpetisyon ti lekol Mont Fleuri, Anse Boileau, Anse Royale, Pointe Larue, Plaisance, International e lekol Laliyans Franse. Ti osi annan lekol pos-segonder e Level. La antou ti annan apepre 18 etidyan ki ti pe partisip dan sa pti konpetisyon. La zot ti konmans avek en pti warm-up avan zot bataye dan konpetisyon. La bann etidyan ti ganny zot sertifika kot lameyer lekol dan sa konpetisyon ti ganny lakoup. Trwazyenm plas ti lekol Plaisance. Lekol Laliyans Franse ek A-Level ki ti zwenn ek kanmarad ti fini dezyenm. E lekol International i fini venker. Minister Ledikasyon pou met sa spor lo zot kalandriye, kot la zot pou montre bann ansenyan ledikasyon fizik bann bagaz dan sa spor, pour zot aplik sa avek bann etidyan e fer sa spor monte isi Sesel. Sorti lo court, nou al lo lanmer aprezan. Se Jacquelin Languila ki sanpyon SYA Cup B dan konpetisyon windsurfing, tandis ki Alex Simon, li in fini konman sanpyon kitesurfing dan sa menm lakoup. Zisteman, wikenn pase, ti annan dernyen de lakours lo progranm, kot antou ti annan en total 14 surfers ki ti prezan. Antou, ti annan wit partisipan pour lakours windsurfing, la ti annan senk lakours pour bann partisipan fer. La konpetisyon ti ant Jacquelin Languila, Jean-Marc Gardet ek Pierre Wortelsteiner. Se Jacquelin ki domin en pe dan premye de lakours, i reisi sorti premye. Jean-Marc, li ti fini dan dezyenm pozisyon, e Pierre, li, dan trwazyenm pozisyon. Dan trwazyenm lakours, keksoz ti sanz en pe. La, sete Jean-Marc ki sorti premye. Jacquelin, li ti fini dan dezyenm pozisyon. E Pierre, li ti kontinyen tenir son trwazyenm pozisyon. Dan katriyenm ek senkyenm lakours, Jacquelin ti okouran ki i bezwen sorti premye si i anvi fini premye lo podyonm. Se sa ki i fer, i ranport son de lakours, i fini premye dan konpetisyon windsurfing. Jean-Marc, menm si ti fer en bon performans pour li fini dezyenm dan son de dernyen lakours, sa pa ti ase pour fer li fini premye lo klasman, la i ti bezwen aksepte dezyenm pozisyon. Pierre, li, ti termin dan trwazyenm pozisyon lo klasman. Pour kitesurfing, ti annan selman zis senk partisipan, me toudmenm, la zafer ti enteresan kot sa senk partisipan ti pe bataye dan sa senk lakours. Nerdy Radegon i byen konmanse, i termin premye dan son premye lakours, swivi par Mervyn Constance e Alvin Waive dan trwazyenm pozisyon. Zis en surfer ki pa ti fini son premye lakours, sa i Alex Simon. Me keksoz i sanze dan bann lezot lakours, la Simon i montre en pe son dominasyon, kot i reisi sorti premye trwa fwa ek en fwa dezyenm pour li fini antet klasman. Radegon, li ti fini dan dezyenm pozisyon e Waive, li, i termin dan trwazyenm pozisyon.